Hello, my name is Adele, Adele uh, Costabile, and I am an Associate Professor in Health Science and Nutrition at the University of Rochampton. It is an honor and I am delighted to be nominated for Lecturer of the Year by the Caroline Walker Trust. I am humbled and very privileged to be joined by two other esteemed academics that have been as well shortlisted. I am a registered nutritionist with a PhD in food science and I lead the research at the University of Roehampton investigating the nutritional based therapy in gut health focusing on prebiotics probiotics psychobiotics on specific bioactive component and as well um, food additives A key research of my work has been focused on the gut microbiota as a potential therapeutic target for nutritional strategies. Born in Naples, the regional capital of Campania, and one of the third large cities after Rome and Milan, my passion for gut health led me to the UK in 2005, specifically to work in the nutritional science group led by Professor Glenn Gibson at the University of Reading. There I start to uh, using a specific fancy glass uh, uh, model of the human uh, gut in order to research the effects of diet on the gut uh, human bacteria and how uh, gut microbes affect our health. Since then my research motto is uh, transform Uh, your gut transform your life. We are bombarded every day with fad diets, a miracle cure, but looking after your gut really could transform your overall health from immunity to weight control. So the tiny trillion of microbes, named as well macrobiome, uh, in your gut impact generally on your overall health and even on your happiness. Whether tackling a gut issue or a chronic condition, immunity, skin, hormones, energy, um, reaching the happy weight, good gut health, I believe that is the right place to start. So in a simple way, uh, I currently research how uh, we can uh, use certain type of bacteria to target your health, uh, better understanding the way which bacteria and food they may interact, and how we can improve uh, health by targeting certain type of bacteria. I'm very uh, delighted that uh, Uh, caroline walker trust as a light my research since that i gained my phd i try to provide a trusted source of information on gut health and nutrition to help people uh, separate the fact from the facts, try to using the right balance of uh, research evidence base, practical advice, focus on maybe menu plans, I really try and hope that my research will continue to make meaningful differences to people's lives. I would like again to thank Cathy uh, Lewis, the Caroline Walker Trust, the Nutrition Society, the Association for Nutritionists for supporting register nutritionists in their work. E thank you to Roampton University to embed e infrastructure and allow me to continue my research in this fascinating area.